Homme ya fumaneng lesea maobane Modimo motle. Modimo motle. Ho ya fumaneng lesea kajeno Modimo motle. Mengwaneno ha holele tlung ya thapelo. Ke bele hape ke nke matshediso a ka ke a lahlele ka hare ho motse wa Zamdela moo teng ho ileng ha bolawa mme mmoho le bana ba babedi. Phephi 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 Phephi. Monna ha bolaya mosadi aba bolaile bana. O tla pelo ka tsela e makatsang. Me ha ke utlwa ho ba ileng ba fihla. Hobane hona mono ha wa ka bolawa ba babedi. Hona le ileng a botsa hore ke mang ya entseng sena, ho etsahetseng ka mme le bana beso. Kgolwa hore potso eno e tla dula le nngwe dipotso tse bohloko ka dinako tsohle. Ha bana ba tsoa ba se ba kopana le madi, ba tsoa ba kopana le madi. Madi a le bohloko hakana-kana, madi a otla pelo hakana-kana, madi a roba maikutlo hakana-kana. Wo! Ate tlase Limpopo ke a tseba hore le mamela lenaneo lena le hona teng moo mohlankana tshwerwe tsheketse setopo sa Kgarebe ya hae. Ha motho e motle bana ba entseng, basadi ba entseng, ha keretsana ha di etsahale banneng, empa haholo ke bana le basadi. Kamane ka Northwest ho no bolokwa bana ba babedi, le bona letsoho ke la ntata bona. Tjho jwalo dipelaelo tse kgolo. Le shome le metswedi metsotso ka morao hora ya borobong. Dumela motho e motle, dumela wena e entsweng ka setshwantsho sa Modimo, dumela wena ya tsebang hore tsatsi le leng o tla tsamaya lefatsheng lena, mme o tla lokela waraba lengolo leo ileng wa lengola ha o le lefatsheng. Ha o phela kwano ngola lengolo la hao, metsatsi le leng o tla lokela waraba taba tsa lengolo lena. Ho na le ngwana ya reng Modimo wa dikhutsana na wa mpona na.